Hoy es viernes en día para consolar el corazón de Jesús, un corazón que ama y es tantas veces olvidado. Jesús espera nuestro amor, nos invita a reparar. Oración de reparación. Sagrado corazón de Jesús, me arrepiento de haberte ofendido. Te ofrezco mi vida como acto de reparación. Perdona y sana nuestros corazones. Sagrado corazón de Jesús, en vos confío.